Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий, тахана вай, иншааллахӀу рахьман, 33-гӀа йолу урок йийр ю вай МуӀаллиму Сани олуш долу жайнан тӀера. Тахана вай Ӏамор ду, иншааллахӀу рахьман, та марбута. И та марбута шина кепара дуьллуш ду. Нагахь санна раздельно яздеш далахьа, шел хьалхара долчу элпаха хӀотта делла доцуш, иштта дуьллур ду иза, амма нагахь санна слитно яздеш далахьа, шел хьалхара долчу элпаха хӀотта делла яздеш далахьа, иштта дуьллур ду иза. И та марбута дешан чаккхенгахь бен дуьллуш дац. Окху та марбутано хьалуш беш болу болх а, цо хьалуш йолу звук а, хӀара та дарий вай Ӏамийна долуш долу, оцу тано санна, цо луш йолу звук хьало цо, цхьа а башхалла йоцуш шегахь. ХӀинца дешнаш доьшур ду вай, иншааллахӀу рахьман, и та марбута шегахь яздина долуш долу. Хьалхаралера дош а экран тӀехь вайна схьагуш долу, иза Ӏазизатун ду. Ӏазизатун, Ӏазизатун. ШозлагӀа долу дош а фаридатун, фаридатун. КхоалгӀа долуш долу дош а хьамидатун, хьамидатун. ХӀинца хьалхалера дош а вайна хьагуш дерг а иза саӀидатун, саӀидатун ду. ШозлагӀа дерг а шахӀидатун, шахӀидатун ду. Окху суртан тӀехь вайна хьагуш дерг а хьалхалера дош иза хьамилатун, хьамилатун ду. ШозлагӀа дерг а хьалиматун, хьалиматун ду. ХӀинца хьагуш долуш долчу кхаа дашах хьалхалера дош а салиматун, салиматун, салиматун ду. ШозлагӀа дерг а шарифатун, шарифатун ду. КхоалгӀа долу дош а наӀиматун, наӀиматун ду. ХӀинца вайна хьагуш ду ши дош. Хьалхара дерг а марратун, марратун, тире а йиллина, шозлагӀа дош яздина, марратун, марратун аьлла. Хьалхаралера дош а карратун ду, карратун, карратун. ШозлагӀа дерг а карратун, карратун. Хьалхаралера дош а хьурратун, хьурратун ду, шозлагӀа дерг а хьурратун, хьурратун ду. ХӀара урок а вообще хала урок яц шуна, йижарий, вежарий. Дика Ӏаме, дика еша а еша, дика яза а е. ИншааллахӀу рахьман, тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу урок а кеста йийр ю вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.